orúkọ mi ní Káyọ̀dé Òjò láti ìwọ̀ fílì ìfẹ́ lójú. Kì í ṣọ̀rọ̀ tó rújú nínú gbogbo àwọn tó jáde láti tètè kó gómìnà. Lẹ́yìn ò bá fọ́n lójú tí ò bá dẹ̀ kú lórí. Àpọ̀ nìkan ni Ọlọ́run fún lórí ọ̀fẹ́ tó nípa tó dẹ̀ ní akitiyan. Ọlọ́run fún lọ́gbọ́n tó fún lóye tó fún lára àfẹ́ àti ẹni tó kájú ẹ̀ láti darí ètò ìjọba Ọ̀ṣun. Bí ọjọ́ primaries wa ṣe ń súnmọ́, tá ń gbà ládùúrà ní pé nítorí pé à ń bọ̀ ní àyọ̀fẹ́ Ọlọ́run tí inú àwọn èèyàn tó sì òun náà là ń gbà ládùúrà òun èèyàn lè jáwé orí agbára lọ́wọ́lọ́ tó bá jáwé orí tán tó wàá jẹ́ aṣojú ẹgbẹ́ APC nínú ìbò tafẹ́ gómìnà ọdún tó wọ̀ ní agbára lọ́wọ́lọ́ pẹ̀lú àtìlẹ́yìn gbogbo ará Ọ̀ṣun àwọn náà ni ó jáwé olúborí ó bẹ̀ ní gómìnà táàrin tí wọ́n ṣe tọ́sùn ó lè dá lóòótọ́